Jagi pacang mapidabdab mendak Ida Dalem. Inggih. Om Swastiastu, titiang pinaka manggala kawataka ring Pura Kawitan Arya Batu Lepang ring Banjar Angkan. Ring galah sané mangkin, jagi pacang wénten karya taur sapisanan mupuk pedagingan, ingkang linggih caru balik sumpah, naler nyenuk lan memben makasami punika jangkep sajeroning pamargi karya rahina mangkin. Sampun 35 taun, sasur tiban sampun kamargiang, rahina mangkin wau prasida jagi malih ngaturang karya tilem kalima, mungguing kawéntenan pasemetonan sané ngamong ring pura iriki, makuéhnyané 30 KK. Antuk jagi pacang negepin ring sajeroning piranti karya puniki, suang-suang KK puniki ngamedalang prabea kirang langkung 15 juta. Anika durung jangkep minabta sakémaon ring sajeroning pamargi akéh ring pasemetonan taler ring krama-krama titiang iriki ring Banjar Angkan ngaturang punia punika marupa jinah utawi marupa atur-aturan barang sapunika. Taler ring kawéntenan pamargi punika taler titiang kawantu olih para yowanan titiang sinareng sami negepin makasami ring sajeroning pamargi-pamargi karya rahina. Ring sajeroning dudonan ring pinanggal 14 sané sampun lintang, punika sampun kamargiang taur. Wusan punika rahina mangkin jagi kamargiang puncak karya. Mungguing paletan dan upakara aturang titiang ngawit ring Ida Betara katurang ring pura katurang taur punika ring pinanggal 14 bulan November 2025. Wusan punika nglantur ring puncak karya ring nepek ring puja wali iriki ring Wraspati Umanis, Uku Dungulan, November, bulan November 2025. Nglantur ring sajeroning pamargi punika naler ring pinanggal 23, punika warsa 2025 bulan November, itu taler jagi pacang ngamargiang nyenuk ngantos panyinaban ring pinanggal 27, warsa, bulan November warsa 2025. Dan penutup karya punika jagi ngamargiang kawastané maajar-ajar ring pinanggal 30 November warsa 2025. Astungkara ring sajeroning pamargi makasami linaksana duaning antuk pituduh Ida Sang Hyang Parama Kawi lan Ida Betara Kawitan, titiang iriki ngamargiang karya sampun prasida sagilik saguluk salulung sabayantaka negepin makasami ring sajeroning pamargi-pamargi karya. Inggih, kadi asapunika titiang nguningayang majeng ring Iratu sinareng sami, dumugi napi sané aptiang titiang nganinin indik ngamargiang karya puniki sida nglemu karahayuan kapungkur. Om Santi, Santi, Santi. Sané sampun puput, sané mangkin tunas titiang majeng sareng sami. Titiang ngangganin pasemetonan tan lali ngaturang suksma majeng ring Ratu sinareng sami. Taler tan katilar titiang majeng ring semeton titiang. Lanang istri, ageng alit, yowana titiang taler sangat luar biasa mrasidayang ngukuhang ring pamargi yadnya rahina mangkin sampun mamargi antar. Tunas titiang abdi sareng sami dumun. Suksma. Dumugi ring sajeroning pamargi-pamargi niki prasida ikiang iraga sinareng sami prasidayang ngamargiang swadarma. Ngap kala jagi pacang ngiring napi sane sampun dados titah saking lelangit iraga iriki ring Pura Kawitan Arya Batu Lepak.